sy wedi magu'r ebol hyn, o'n i a fe falle gallu thi ennill clws I thad. Ie. Yeah. Wrth bod yn ben campwr, gewn ni weld nawr, ond... Se hynny stori neis, bydde? Bydde'n stori fach neis, bydde Sian yn bles iawn. Felly edrych ar y ddau sy'n ben ei gilydd fyny yn y mynd am y ben campwriaeth. Mm-hmm. Ti'n gwybod beth fi'n mynd I ofyn, Rob? Nago, wy byth yn gwybod beth wyt ti'n mynd I ofyn i. Pwy fydde ti yn dyfalu o edrych ar y ddau? Wel, mae rai gweud maen nhw'n bar, mae'r ebol fel dyn, a mae'r eboles, tyma bach o fenyw, mae hwnna'n rhywbeth pwysig. Tyma bach fwy o drwch, tyma bach fwy o boi yn diwedd, tyma bod yr ebol gore, ebol blwydd gore, sy'n tiflannu ni nawr. Friars King of Dreams, Travel Dynamite I dad, Friars Queen of Hearts y fam. A wedyn yn nesaf, Glas, i'r Taylor Joiners, fe welwn ni mewn wyned, cofio. Sarum Roseleaf, ar ei boles o'r e. Barch Gwilym, Sarum Rosebud. Na bod Jan I ateb dy gwestiwn. wedyn ni'r e boles, ond... Pam? Ar y diwrnod... Mae fe fwy o batrwn falle bydden ni na bod Jan gyda. Ond I wedi gwir, edrych... Et mor y diwedd dydd, cystadleuaeth yw hon, I weld ar diwedd dydd mae'r e bol ar un melun sy'n ar y sgrin nawr. Hwnna sydd wedi mynd yn well. Ar y diwrnod, falle bydd rhaid I Jan rhoi hwnna lan. Achos bydde jyst wedi mynd, mae fe'n boni ardderchog, ond be, oedd y trot yn well, oedd e jyst tymach fwy o'r ddihun. Mae'r ebola sy'n disgwyl tymach bach yn... Bod y diwrnod tymach cormod I fi, yeah. Mae'n ebola sberth iawn. Mae'n lyfli. A mae natur yn dod mewn y fe, dwi'n meddwl. Mae fe. Cystadleuaeth yw e, dangos yw e, mae rhaid I ti ddangos dy hunan. Ti'n bod, wy'n siŵr falle, ti'n bod, os ta'na beth digwyddith, wel, a dyna beth sy'n wedi digwydd wedi e, wir. Wel, fi'n siŵr bydd Sian Morris wedi magu ar ebol blwydd hyn Friars King of Dreams i'r perchenog Mr Nicholson. Fi'n siŵr bydd Dagre Mawr achos yn ennill y gystadleuaeth hyn, pencampwriaeth yr adran A am y ceffil blwydd. Mae Friars King of Dreams yn ennill clws. Mae thad Robert Owens, brydfa Friars, wedi rhoi'r gystadleuaeth. So, llongyfachiadau mawr I Mr Nicholson a I Sian Friars fyd. Yn y teulu, yn y gwad. Yn edrychol. Felly, wyt ti'n darllen meddwl Jan Pearce yn arbennig o ddarob? Ti'n gwybod le mae'n mynd I fynd nesaf? Wel, gan I weld. Dyma mae'n rhwyddach sy'n I yn. Sy'n I fynd gedra nawr I gyd o'n I. Gewn ni fwynhau, wrth gwrs, tipyn o fwy o gystadleuaethau yn yr adran A. A dyma ni y bencampwriaeth cynta I ni weld yn y prif gylch. Pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig I ebolion ei ebolesu neu adferch blwydd oed. A dyma ni, yr enillydd Friars King of Dreams. Yn berchen I Mr N.C. Nicholson a wedi I fagu gan Sian Morris. A dwi'n siŵr fydd hi'n ddornod arbennig iawn I Sian Morris. Llongyfarchiadau mor iawn. Nodi, neis.